Oke, sanak. Yo, sanak. Oke, sanak. Burung nuri terbang ke awan. Burung nuri terbang ke laut. Baik aja kah kawan? Baik aja. Oh. Iya. Hari ini kita rencana ke mana, sanak? Kita hendak ke Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Banjarmasin. Kita akan mengeksplor Dinas Pemuda dan Olahraga. Kita akan mengeksplor. Mengekspos. Mengekspos. Jadi apa aja kegiatan yang saat ini dilakukan oleh Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Banjarmasin akan kita bahas kena di sana. Jadi ulun istilah ini betatak gue. Hilang kajian dah. Anggaplah kita inspeksi darurat. Inspeksi mendadak ke dinas. Biasanya kita dinas. Biasanya dinas menginspeksi buhan masyarakat nih. Ini kita balik pulang. Kayak apa? Buhan dinas kita datangi. Nah, siap kada? Ya Allah. Dinas ini harus memberikan pelayanan yang terbaik kepada masyarakat, terutama dinas pemuda nih, gasan pemuda nih kayak apa anunya. Hai anak muda. Hai anak muda. Saya sudah tua. Anu nah, kami lagi di warung, eh, jangan dipadahi warung. Jangan dipadahi warung makan Idah Jaya. Karena buhan tahu. Kami makan di warung Idah Jaya. Jadi kami kada kami padahi warung makan ini. Nah, datang. Nah, datang. Oke. Nasinya datang. Kami bemamak. Jadi mahadang nila panggang. Di sini khusus panggangan. Buhan pian handak dipanggang kawa. Handak munjun kawa aja, menyatrum kawa di sini. Ada kolamnya. Ih, kolamnya ada. Nyaman pang adanya. Ih. Bayarnya kada nyaman. Kada tahu lagi lah, kita kada tahu. Tahu, kita lihat berapa bayarnya. Palingan tas anda KTP. Itu, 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 itu. Jangan dipadahi tadi warung Idah Jaya. Jangan dipadahi. Nah, hadangi kami ke Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Banjarmasin. Yuk. Tororet, tororet, tororerorot. Banjarmasin, kotaku nang bungas. Banjarmasin, kotaku nang langkar. Banjarmasin, kota baiman. Banjarmasin, barasih wan nyaman. Banjarmasin, tanah banyuku. Banjarmasin, pahinakanku. Banjarmasin, kota sungai terindah. Ayu haragu wan dipalihara. Umai raminya jukung balaru, syarat muatan ka pasar tarapung. Manara Pandang tujuan wisata, umai bungasnya Banjarmasinku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Romi Bejem. Hari ini ulun lawan bubuhan pang ini. Kena baju dinas makanya berapi-rapi nah. Ada cewek pulang ya lah. Karena bertausiah hari ini lah. Iya, buat ustazah ada jua. Di hari ini kita kedatangan buat Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Banjarmasin. Ada Bapak Apri, Pak Priadi, Pak Jaya, Kepala Dinas, dan Yasmin sebagai Bu Ustazah. Dan sebagai apa, pemeran pembantu hari ini, membantu Kak Romi sebagai MC cadangan. Tapi ada sikung lagi kawan ulun lah ya. Siapa ya? Ulun kiawakan dulu lah. Kiawakan. Mang Adol. Dan di belakang. Ada meriah datangnya tuh, harusnya datang tuh yang meriah, jeng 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 jeng. Nah. Syuting kan? Kenapa lah? Apa ya? Ini buhan dinas. Buhan dinas, baju dinas nyawa betapihan bari supan. Bunda dinas jua. Dinas apa? Dinas bersih-bersih makanan lawan minuman. Ganti baju. Bari supan lalu. Aja bang aja sudah. Ganti. Apalah. Ayo, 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 orang gunung. Betapi. Ini anu seniman kalau. Iya kan. Dinas malam. Dinas apa? Ayo ulang sih. Sapu bersih ya, sapu bersih makanan. Hari nguru nah. Hari nguru cuy. Ya. Nah ya tuh ganteng jua. Ganteng lah. Kayak apa? Blocking kan? Blocking, blocking. Kayak turun di bawah aja dah. Alah. Di bawah aja dah. Anu sebagai anunya, sebagai harap di muka. Jadi nang mati dulu nih. Halo, baik. Ih. Ini kenalkan dulu. Bapak. Kenalkan apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Keriangan. Ada iya Tapi darah. Iya. Ini lalu biasa. Aku harus jaga image. Jaim, jaim. Jaim. Tapi pian tadi datang betapihan aja kayak apa? Iya. Kada tahu di kong. Iya. Itu mempengaruhi. Padanya. Aku salah, aku salah. Iya aja Kak Romi. Jadi ini anak bapaan jar Kak Romi ini kita. Jadi kita hari ini membahas apa, Pak? Seleksi Pemuda Pelopor 2018. Nah, ini sudah mulai pulang. Nah, mungkin kayak ini, Pak. Banyak nang kada tahu apa gerang itu Pemuda Pelopor tuh. Nah, ulun anu pertama mendengar kan kada tahu. Kira ulun pemuda penjual opor kah apa gitu. Iya, supaya tahu buhannya nih. Iya, jelasakan, Pak. Di sini Pemuda Pelopor itu kegiatan untuk menyeleksi pemuda nang ada di kabupaten kota. Nah, termasuk di Kota Banjarmasin, usia pemuda nang handak diseleksi itu 16 sampai 30 tahun nang memiliki kegiatan kepeloporan. Takulilit bapandir. Nah, ini kegiatan tahun 2018 ini kelanjutan dari 2017 nang dilaksanakan tiap tahun. 2017 tuh nang di higa ulun nih nah, nang sebelah kanan ulun nih nah. Nang baju habang nih. Oh, ini malah. Gagah jua. Ini nang juara nang satunya. Nang di sebelah kanan tuh juara jua, nang bungas banar. Nah, ulun ini handak umpat jar. Maka ulun ini belum pernah umpat, Pak. Ulun ini handak betakun lawan pian, Pak ai. Kayak apa kualifikasinya, Pak, supaya kawa umpat nang itu? Nang pasti umur 16 sampai 30 tahun. Yang kedua memiliki jiwa kepeloporan. Maksud kepeloporan di sini, inya kegiatan itu umpamanya nih, inya ada bisi bimbingan belajar. Nah, inya membawai kakawanan untuk melakukan kegiatan kepeloporan dengan melakukan bimbingan belajar gasan kekanakan di lingkungan inya. Selain inya membawai, inya memiliki hasil kegiatannya itu bisa mendatangkan income atau pendapatan gasan kakawanan inya nih jua. Nah, jiwa kepeloporan itu nang kita nilai. Nah, berarti amun umur nang kaya ulun nih, nah, yang masih belia, masih 18 tahun nih, masih kawa berarti umpat itu, Pak lah. Kawa, pada kawa lah. Nyawa berapa? Umur pian berapa? Berapa umur? Oh, umur pian 32. Ulun nih ulang tahun 4 tahun. Nah, gasan buhan pian yang umurnya masih belia kaya ulun, yang masih 18 tahun masih kawa umpat. Tapi amun umuran nang kaya pian nih sudah 32, kada kawa lagi. Umpat. Panitia boleh. Oh, iya, boleh panitia. Membersihkan. Membersihkan. Ulun Kebersihan kan. Umur tadi 16 sampai 30 tahun. 16 sampai Nang sudah kawin gin boleh umpat. Nang sudah baanakan gin boleh umpat. Asal umurnya 30 tahun, kada lebih dari 30 tahun. Oh, jadi tanggal 28 Oktober 2018, kada lewat tanggal itu usia nang 30 tadi. Jadi kada apa-apa sudah kawin nih lah. Kawa umpat. Gitu. Berarti lain anak muda lagi, anak tua. Muda selama masih sampai 30 tahun. Oh. Tapi lamunnya pian sudah 32, kenapa lagi? Susah. Nah, nonton. Ada melarang. Domisilinya di Banjar atau tempat usahanya di Banjar atau inya masih pelajar atau kuliah di Banjar, masih umur 16 sampai 30 tahun. Nggih. Nah, contoh lain, umpamanya inya di bidang pangan tadi, beolah wadai gumbili yang diolah jadi keripik kaya apa nah gitu nah. Yang diolah tuh dikemasnya dengan bagus, inya membawai kekawanan, terus inya kawa memasarkan baik lokal ataupun sampai ke nasional. Bagus lagi inya sampai kawa ke luar negeri. Hasil inya tuh nah mempelopori. Nah, yang penting tuh inya membawai kekawanan inya untuk kegiatan kepeloporan. Pina kalau mau keripik rasa martabak kan. Pak Ayu ada lagi. Bingung tuh, bingung lah. Bingung lah. Keripik rasa martabak. Martabak kaya apa? Pak, lamunnya nih Pak, ulun nih handak mendaftar ke mana ulun nih Pak? Lawan batas pendaftaran nih kira-kira sampai babila Pak? Nah, kalau batas pendaftaran tuh semalam sudah kita buka mulai awal Januari 2018. Nah, dengan kuota atau jumlah pendaftar sesuai dengan anggaran kita tuh 100 orang nang dicari. Nah, 100 orang itu kita seleksi kena. Cuman kita melihat pulang nih jumlah pendaftar. Untuk lebih mudahnya tuh kami bagi dua gelombang. Nah, gelombang pertama tuh sampai 15 Februari. Gelombang kedua kena dari 15 Februari sampai akhir Februari. Kenapa kami bagi dua gelombang? Khawatir karena di gelombang pertama tuh umpamanya nih sudah memenuhi jumlah nang 100 tadi. Artinya gelombang kedua tuh kada kami buka lagi. Tapi kalau memang belum, ini dan sampai tanggal hari ini tanggal 11, 12 atau 11 nih? 12. Ini bergajian nih, tapi Iya, tanggal. Yang gelombang apa, tsunami aja. Tanggal 15. Tanggal 15. Nah, berarti buhan pian bila handak daftar lajui sebelum tanggal 15. Iya, bujur. Takutannya kalau pina sudah 100 yang mendaftar, kada kawa lagi, kadada lagi gelombang kedua. Ini tahun kena yang Kalawasan pala kalau kena kawin pulang. Umur wahini sudah parak 30. Nah, lewat. Nah, contoh nang anu Pak Kadis lah. Nang di higa sidin tuh ibu kah atau kakak kah atau ading kah? Ading aja. Pas itu ading pang, ading Yasmin. Sidin ini kreatifnya beolah karangan bunga kah ngarannya, apa ngarannya? Buklet lah. Buket, buklet. Nah, sidin ini mempelopori itu dan banyak membawa kakawanan higa-higa rumah sidin tuh nah untuk di kegiatan sidin. Bahkan sidin sudah beisi, sidin ini ketua Yayasan Rumah Kreatif Muslim Indonesia. Nah, bisa banar sidin nih. Nah, wakil sidin jua Galuh Banjar. Galuh Banjar bakamban habang, bakakamban habang. Pian percaya kada? Ulun ini masih 18 tahun dipadahakan sudah galuh, kada mungkin. Ecaan dia tuh. Imbah itu pemuda pelopor jua sidin nih. Nah, munnya pian handak tahu nomor HP sidin, biasanya ada tulisan di bawah nih. Model call center. Ngomongnya call center. Nah, gitu. Pesan apa kalah? Nah, kecuali amun buhan pian ada pesan bakat bunga kawa diandaki di sini Instagramnya, mun nomor HP rasanya kadada pang lah. Oh. Pesan untuk hubungi. Nah, imbah itu pulang Pak Kadis lah. Anu, tempat pendaftarannya di sini kalau Pak Kadis lah kita nih. Kantor. Diaspora Kota Banjarmasin. Di mana, Pak, alamatnya, Pak? Di Jalan Pramuka, Komplek PDAM, Simpang Tirta Dharma, RT 18, RW 02. Nah, yang pagarnya betutup tuh, yang jalan pinggir. Jalan pinggir. Pagarnya jangan dibuka, pinggir. Kartun Nobita tuh. Oh, itu. Iya, iya, itu. Anu tuh. Ya, di mukanya tuh ada portal. Tapi bapadah ja lawan satpam di muka tuh. Portalnya kada dibuka, tapi jalan pinggir. Tapi lamunnya pian betrak ke sini dibukakan aja. Iya, iya, iya. Bah, ulun handak betakun nih, tujuan mengadakan pemuda pelopor ini apa sebenarnya, Pak? Nah, ini penting banar nih supaya kekanakan nih tahu. Kita ini sebenarnya pemerintah lah pada khususnya ini handak banar menggali, kemudian memotivasi kekanakan-kekanakan pemuda ini lah. Nggih. Kayak apa inya bisa menyiapkan masa depannya ini dengan lebih baik lagi, kada gasan inya aja, tapi jua gasan lingkungannya. Diharapkan lingkungannya itu ya pemuda, ya orang tua kada masalah jua. Kemudian itu tadi jar Pak Priyati bisa mendatangkan penghasilan, bisa meningkatkan taraf hidupnya, atau misalnya inya pelopor kebersihan di lingkungannya, nang tadinya kumuh menjadi sesuatu lingkungan yang bersih. Misalnya inya mengolah bank sampah, nah, bank sampah. Tukang sampah. Kemudian nang tadinya kada hijau menjadi hijau. Oke. Nang tadinya di situ banyak apa, remaja nang nakal dianukannya pengajian, jadi ustadz semuaan, itu pelopor. Jadi kita mendorong itu sebenarnya sehingga generasi muda di Kota Banjarmasin ini bujur-bujur akan menjadi generasi emas ke depan. Nah, itu pang harapan pemerintah tadi. Mendukung pembangunan pala melalui pemuda. Iya, masalah sosial, masalah ekonomi, masalah politik. Pemuda tahu di politik kan nyaman jua. Kada tapi diubah anu lagi kan. Kada tahu kambing gitu nah. Nah, itu tuh. Artinya dinas sebagai wadah ya lo, nah, sebagai pendorong dan mesin untuk anak. Banar, Bang Sanak. Iya. Tumben. Sidin siap banar. Daftar jua. Daftar jua. Umur tadi masih yang mana? Umur sampai. Kada muha-muha anum. Iya. Ada umur 17 lah. Iya, ulun nih nang anum tuh itu atas ke bawah. Bawah ke atas ya lah. Anu, Pak, ini ada ulun baca tuh ada lima bidang kalau, Pak. Bidang apa-apa aja? Bidangnya bidang pendidikan. Bidang pendidikan, terus bidang sosial budaya dan pariwisata, bidang pengelolaan sumber daya manusia, terus bidang pangan, dan bidang komunikasi serta informasi. Nah, contoh bidang pendidikan tadi, umpamanya inya kawa meolah kegiatan bimbing belajar atau mengedukasi. Nah, bahasanya mengedukasi lah. Mengedukasi masyarakat. Edukasi. Untuk peduli lingkungan, umpamanya mengajarkan masyarakat untuk biasa hidup bersih. Nah, itu bagian dari sebuah pendidikan tuh. Ya, intinya pengajaran ya. Pengajaran. Nah, kalau misalnya inya mau buka bimbel kayak itu, nah, bisa jua itu pala belajar bisa. Kalau bidang sosial budaya tuh umpamanya inya ada kegiatan budaya di kampungnya, lalu kegiatan musik pantik, kegiatan tari menari, kegiatan pokoknya nang intinya tuh inya membawai kekawanan inya nih nah. Oke. Nang dahulunya umpamanya begitaran di muka gang. Daripada kada mengangaruan pala, iya, diarahkan ke hal yang positif. Positif. Nah, ini kan kawa kena kita arahkan melalui Dispora ini, mungkin karena kita kawa, kalau inya sudah bergabung di sini, mungkin kawa kita kena memandirakan nih lawan buhan dinas pariwisata. Ternyata ini bagus banar bubuhannya nih nah suaranya. Kena Pak Kades membawakan ke dinas pariwisata nih. Kawa umpamanya tampil di mana gitu ya kalau. Bujur, bujur, bujur. Apa ya? Jadi, oh, jadi diberdayakan. Job, job. Nah, kalau bidang pangan tadi umpamanya inya beolah itu tadi, menggumbili diolah. Rasa apa? Rasa martabak. Dulu kan masuk akal, Mang ai. Nggih. Nang banyu, bahari kan kita nih banyu nih banyak banar. Dahulu ja kada pernah tapikirkan. Banyu tuh segelas 500 rupiah. Atau 1000 banyu, banyu mineral tuh kan. Dahulu rasa mustahil banyu tuh dijual bagelas-gelas. Ternyata wahini sesuatu yang mustahil tuh malah dijual urang. Oh, banyu sabotol tuh sa 2500. Dulu baember-ember ambil aja banyu di sungai. Tapi setelah sudah dikemas tadi pala, nah, dikemas kemasannya itu. Nah, sama bahari untuk tuh adalah baayam, baiwak. Iya. Nah, di dalamnya inti, inti itu pang. Jadi lawan sakalinya ini anu, nah intinya tapi ada. Artinya pemuda pelopor ini kayak itu sekira mengemas pemuda tuh nah lebih kreatif dan mengembangkan itu ide-ide ya kalau pala. Ya. Tahu nah, ini ulun lihat banyu tuh jua ini karas. Banyu karas. Dingin pulang. Es batu. Es batu tuh kita terpikirkan kalau lah kayak nang es krim. Di Oh, aduh, apa batuk aja. Oh, berarti sudah ada yang melambaikan tangan. Menyerah. Ulun duduk ah. Terakhir, ada ulun bacaan dulu. Diparaki sidin dulu. Ganti, ganti. Terakhir komunikasi dan informasi. Umpamanya nih, anu, melalui media sosial, kawa kita men-share informasi-informasi yang penting. Nah, kemampuan kita mengaplikasi, bola aplikasi itu bagian daripada inovasi kreativitas pemuda untuk pemuda pelopor. Siap, Pak. Inggih, Pak. Nah, Pak Kadis izin. Hawan. Ada hawan. Nah, inggih, itu aja pang kira-kira. Tadi pertanyaannya anu, manfaat apa nang dirasakan setelah bubuhan pian ini kan juara nih. Ini juara apanya? Ini juara apa? Ulun juara hakikian, juara hakikian, juara hakikian. Batu ikat di tali, timbai batu ulah panduka. Mari kita baikat janji, biar panghulu jadi saksinya. Mari kita baikat janji, biar panghulu jadi saksinya. Bulan pulang. Jangan, aku berat. Berat itu LPG. Nah, kayak apa tadi? Nyawa kan pernah umpat sampean. Ulun handak berbagi pang pengalaman lawan kawan-kawan apa nang setelah ikut ini, nah apa? Kan kisahnya ulun belum umpat tadi, hanya handak umpat, berarti Kak Romi ini yang mengisahkan pengalaman apa aja yang tahun semalam umpat buatnya. Dusta. Lasina siapa nang mengisahkan lah? Lasina. Pengalaman dan hasil apa saja yang didapat. Kita habis pulang baterainya. Ras anu nah, pengalaman ulun pertama setelah ulun juara ini, ya lo, ulun dapat Anu, ulun betakun boleh lah, jangan sekira jangan kerucutan matanya. Apa? Sekira jangan. Tadi babinian kayak itu. Iya, bener. Astagfirullahaladzim. Ulun sumpah. Ayo nggak bagi sana setelah juara nang ikam dikirim ke Jakarta tuh. Nah, yang terkumpulan seluruh Indonesia itu. Ya, udah bingung situ. Iya. Salah pian aturannya, pengalaman yang didapat mulai dari di Kota Banjarmasin setelah menang dulu. Nah, itu. Nah, itu. Ya itu pertanyaannya itu. Ikam jadi MC. Ikam jadi MC. Kali nyawa pian. Oh, apa ini? Pian situ dah, tengah situ dah, pian dah. Beranda betakun. Ini kena batau dulu. Iya. Malu model najis tuh. Karena bukan muhrim nang. Iya, betul. Apa tadi? Mulai kota. Mulai di Kota Banjarmasin setelah menang apa? Ini sekira memotivasi bubuhannya itu nah. Nah, jadi ulun bekisah dulu lah. Pertama kada tahu jua apa itu pemuda pelopor. Jadi ada informasi dari kawan ulun. Jar, umpat kah pemuda pelopor, apa tuh jar ulun. Ulun ni ja kada tahu kegiatan ulun ni masuk pelopor gitu nah. Ya, banyak urang kada tahu bahwa itu memang pelopor. Jadi lalu ada kunjungan dari dinas kan malam-malam. Ya. Sampai jua lawan Ibu Fatimah. Nah, disarankan untuk umpat ulun, cobain daftar ai. Daftar. Itu ada seleksi malah banyak kemarin lah peserta. Kira-kira 3.500.000 miliar juta ribu. Wah, kayak banyak. Kada kuat. Jadi apa menyeleksi aja Pak Apri, apa menyeleksi. Nah, mudahan nih tahun ini banyak jua pulang gitu nah. Amin. Tapi unda nang hari ini tahun ini umpat. Hah? Bagus lagi. Alhamdulillah. Apa pian produk pian mandai kah, pian ajak, pian bina urang kampung pian lah. Playboy. Jangan ditiru. Apa hanya orang yang berpengalaman yang dapat melakukannya. Berarti nggak di Banjarmasin, mbah itu ke provinsi Kalsel ya kalo. Ya, seleksi dulu malah dari kota dulu, habis itu kalau masuk kita dari lima bidang dulu lah. Ada kan perwakilannya kan, kirim lagi ke provinsi. Jadi seleksi pulang di provinsi malah. Ya, ya. Seleksi hanyar ke nasional. Nah, dan untungnya pulang nih, bicara untung lah. Pian di kota juara dapat. Ya, kalau Dapat hadiah. Nah, di provinsi ya pulang. Dapat pulang hadiah. Pulang HP hanyar kah? Dapat apa jar kah kalau boleh tahu? Ada ya uang, uang, uang. Weh. Ada lah pokoknya. Uang bensin. Habis itu di nasional pulang, kalau dapat pulang. Boy urang bejalanan apa pulang di sana? Jalanan guring aja ditilem, wah kanyul banar baik. Ulun biasa di lantai guring, di sana umah TV-nya ganal di sana. Nah, ada takut itu. Jadi kalau misalnya Kak Romi, kalau misalnya nih jua pian nih nang umpat sudah lo. Selain itu apa lagi yang pian dapatkan misalnya tuh? Kita di sini dibimbing jua di Dispora. Artinya misalnya ada usaha apa kayak itu nah, kayak misalnya buat pangan atau bola makanan apa, bimbing ada ngarannya program pulang kenapa lah dilanjutkan. Nah, itu wirausaha baru. Iya, wirausaha baru. Jadi kada sampai di lomba ini aja, ada pulang kegiatan-kegiatannya banyak kayak itu. Apa ya bahasanya itu endingnya kada di pemuda di sini aja. Ada sekadar nang lomba, lomba dapat hadiah ampihan kada ada kayak gitu. Nah, bujur banar berarti pala luar biasa nih setelah mengikuti pemilihan pemuda pelopor, tapi jua kawa mendapatkan binaan lagi, dapat pelatihan lagi dan dibina terus mengikuti wirausaha baru yang nantinya akan dapat bantuan-bantuan pala. Nah, ya, luar biasa pulang kawa modal, makanya Yasmin handak kawinnya dapat. Jelas cetak undangan kada ngalih. Iya, kada ngalih sudah. Karena ada kekawanan yang membantu mensponsori, oh, ada yang endorse buhan pian. Nah, anu pulang untungnya di sini tetamu kekawanan yang bisa macam-macam gitu nah. Mun handak bekawinan misalnya bisa musik panting, ada kawannya lah. Ada kawan yang fotografi ada, nah, jadi gratisan kawan. Anu ulun dapat takun lawan Bapak, harapan pian untuk tahun ini apa yang hendak pian pilih untuk pemuda pelopor nang untuk mewakili Apa Kalsel kategori kurangnya nih nah. Kayak tahun-tahun semalam jua. Jadi ulun hanya melanjutkan aja lagi. Nah, di 2017 kemarin terpilih lima untuk ke tingkat provinsi. Nah, di 2018 ini mudah-mudahan terpilih jua lima pulang dari lima bidang itu untuk mewakili Banjarmasin di tingkat provinsi. Nah, mudah-mudahan dari lima itu minimal banar kita kawa tiga. Kalau tahun tadi saikung, nah mudah-mudahan kawa tiga provinsi mengirim ke tingkat nasional. Amin, nah, amin, amin. Tiga yang memenuhi kualifikasi paling kada pala, paling kada banar. Paling kada banar. Nang di higa ulun nih semalam alhamdulillah masuk nominasi untuk bidang budaya. Nah, karena sidin berhasil menampilkan musik panting di tingkat nasional dan sidin ini juga sudah tergabung di HIMPOR ngarannya, Himpunan Pemuda Pelopor. Nah, dari tahun ke tahun 2016, 2017. Nah, di 2018 ini kena kita akan membentuk lagi HIMPOR 2018. Di HIMPOR itu kena kan beragam keahlian ada situ, beragam keterampilan ada di situ. Kawa gasan wadah kita bertukar menukar informasi, tukar pikiran, bahkan gasan usaha kita di situ kalau ada produk nang handak dipasarakan. Jadi wadah gasan promosi jua pala. Iya, membantu. Jadi selain WUB tadi jua kawa dapat apa sarana lah yang mendukung kita jua gasan berpromosi kalaupun memang ada usaha. Nah, habis itu lo kayak misalnya Kak Romi nih sudah belajar lo apa segala macam sampai kok menang, bolehlah dibagiakan tipsnya atau apa sih yang harus disiapkan nih, misalnya nih ulun nih nah handak umpat gitu nah, apa yang harus Gasan kawanan yang handak umpat. Nang kada handak umpat. Susah banar. Jadi nang disiapakan nih. Deng, deng. Mendaftar pemuda pelopor kah? Ah, sini sekalian. Sini sekalian. Nah, langsung ada. Nah, langsung ada yang mendaftar ya, Bang. Ini lain settingan lah, buhan pian. Bujuran ini lain. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Duduk sini. Duduk sini nah. Nah, lawan tas-tas sidin, sidin bujur-bujur kada tahu nih lah. Kada tahu. Ini kita cegat langsung nih. Ulun aja kada tahu tadi nah. Waalaikumsalam. Wani-wani emang aku di sini, maka sidin bejanggut jua kaya ulun. Ngaran Sekalinya anaknya Pak Aprijan. Siapa? Ahmad Fajar. Fajar dari mana? Mahasiswa UIN. Oh, ya. Asli Banjar, alhamdulillah. Alhamdulillah. Anu, jurusan apa? Dakwah dan ilmu komunikasi. Iya nih, nah kaya urang handak menakuni, handak menawari gawian. Nah, kaya interview gawian. Ada dulu, kita takuni dulu ke sini, handak apa? Pian jar ke sini jar. Oh, kemarin tuh kan. Ini aja canggih banget. Ada apa? Anu, ya harus gesit kita, Pak. Ada itu dari kawan dan anggota di Lembaga Dakwah Kapuas tuh ngirim ada tulis apa sih, Bang? Pamflet. Poster yang suara tuh. Takuni kayak kan. Ini kalau lah. Ya, nah. Ya, yang apa? Nah, iya. Habis itu ulun takuni. Lihat pang, Pak. Nah, ulun dapat di mana, dikasih sama ibu dosen ya, sama dosen. Nah, habis itu isuknya langsung ulun datangi. Jadi kayaknya sidin tuh mendukung aja pang, tapi ya sidin lebih bagus lagi datang ke sini langsung. Iya, bujur. Lebih tahu lagi. Nah, ini pas banar ada. Konfirmasi. Nah, pas banar pian datang ke sini. Jadi pas banar kita handak menjelaskan nih tadi lah, siapa, pendaftaran dan sebagainya. Iya. Nah, karena tadi pemulaan sudah kita sampaikan jua lo, mungkin kami handak betakun dulu nih, pian handak memilih bidang nang mana nih kisahnya, Jas? Ya. Sedikit, sedikit lah. Iya, kayak ini nah maksud Ibu Yasmin, Ading Yasmin, Ading Yasmin tadi setelah pian mendengar informasi atau melihat itu apa nang ada di benak pian tuh nah, apa jadi handak mendaftar gitu? Langsung, karena kayak itu lah 60 kuliah lawan jua masih anum. Salah satunya ini maksudnya tuh kayak itu lah, ada sedikit takbir lah dalam hati itu, lawan jua kayak mungkin kesempatan kayak ini kada kawa dapat dua kali. Ya, nah, itu. Lawan jua semaksimal mungkinnya apa lah, mengeluarkan atau menuangkan potensi ulun gitu nah. Ya walau mungkin banyak kekurangannya pada kelebihannya. Terus itu ulun tertarik misalkan anu kada apa aja kan coba-coba dulu. Kemarin tuh jua banyak mengadakan misalkan ada yang kayak ini, kayak ini misalkan, atau ada di siswa atau salah satunya cabang-cabang kayak ini biar kurang rajin sangkali jar nah. Jadi tempolo ulun masih anum, masih belum tanggungan segala macam, setidaknya tes aja dulu insya Allah. Iya, iya. Ini soalnya banyak jua kekawanan kayak ini, jadi merasa apa ya lah, kawan kan termotivasi lah. Yang itu lah ya, setidaknya kalau untuk kuliah kampus tuh orangnya ternama lawan berpengaruh. Jadi setidaknya lah bukan anak ternama ya, setidaknya ada apa lah, ambil alih dalam mungkin untuk Banjarmasin atau apa lah. Mantap. Oh, punya peran jadinya. Oh, jadi Karena mendaftar pulang ya. Oh, iya. Banyak. Oh, jadi maksudnya Pak, maksud Ahmad Fajar nih tadi pengalaman yang didapatkan setelah ini nih yang diharapkan. Iya, iya, jadi selain tadi ulun mendatangi lagi nih lah. Iya. Ayo lanjut. Selain dapat pengalaman yang berharga, tapi jua Ahmad Fajar harapannya akan memiliki peran lebih lah, berperan penting maksudnya sebagai seorang pemuda yang nantinya terjun di masyarakat, bisa memberi manfaat bagi banyak orang. Wah, luar biasa nih, luar biasa. Kada kawa seluasan Banjarmasin lah, setidaknya ada beberapa titik gitu. Setidaknya di lingkungan terdekat dulu lah ini. Nah, mbah itu bidang apa yang tadi jar handak dilompati? Karena ulun kan baru ikut komunitas, komunitas ulun ini dibentuk kawan gitu nah. Literasi Banua itu ada di Instagram, inggih itu. Follow jar, kena pulang. Literasi Banua itu lapak baca buku gratis di Kamboja, dan bukanya itu setiap seminggu sekali hari Minggu, lebih tepatnya lagi jam 8 sampai selesai. Jadi di sana tuh si penemu kan foundernya si Rima Nur Anjani itu kemarin tuh 2016 waktu belum kuliah tuh mungkin masih di Kamboja jua. Ulun tanya kan, itu kan masih hanya kenal, jadi ulun tanya kenapa jar, pertama tuh kan image di Kamboja lawan kayak itu lah, stigmanya tuh atau pandangan buruk tuh kurang bagus banar. Banyak kan anak-anak marginal, banyak-banyak itu ya lah ya nang ibaratnya tuh ya minus lah untuk kacamata Banjarmasin. Jadi kawan tuh buka lapak di situ, walau mungkin targetnya tuh kebanyakan anak-anak, tapi kada apa-apa kan mungkin secara kada langsung memberikan ada dampak mungkin setelah mungkin menarik minat dan merubah mindset orang banyak tentang tempat itu tadi lah. Jadi kebetulan kan sempat waktu itu sempat vakum karena kuliah di Ulam BJB, terus ketemu pas Agustus tadi di sana. Jadi pas sekalinya ulun yang sekarang yang buka nih dan kebetulan dan inya langsung menunjuk jadi ulun ketua, takajut ai ulun. Jadi kami bukanya jadi di pagi di sini di Kamboja jam 8. Sebenarnya banyak pang lagi tujuan-tujuan tertentu jua karena mungkin kawan-kawan yang lain kesibukan jadi kada sempat gitu nah handak merumuskan tuh lebih lanjut. Jadi ini kami cuma fokus kayak rapat baca buku. Tapi setiap kayak ada tanggal merah misalkan habis hari raya kemarin tuh ada misalkan acara apa ya lah. Ada kemarin tuh tanggal 3 September tuh langsung bikin acara dan itu ibaratnya pembukaan resminya di sana. Alhamdulillah partisipannya banyak, orang-orang tua nang ke sana tuh antusias apa itulah menanggapi adanya komunitas ini nah di Kamboja tuh. Ron terakhir kemarin kami November hari apa tuh, hari anak nasional kayak lah 19 tuh nah kalau kada salah. Nah di situ mengadakan game sama apa tuh yang tanda tangan biasanya di spanduk atau segala macam tuh lagi. Nah itu pang. 500. Lain, lain. Lain. Kira deh walau masih minim jua pang, tapi sejak kadang ada lapak baca buku tuh kan ulunnya pribadi kayak menambah pengetahuan wawasan dan apa pemikiran terbuka anu, lebih terbuka lagi tuh nah jangkauannya lebih luas apalagi kepada masyarakat gitu. Nah, Maksudnya membenarkan bahwa buku adalah jendela dunia ya. Nah, inggih, inggih. Malah mantap. Akhirnya. Astagfirullahaladzim. Panjang lebar. Aduh, teringatan. Tadi sini siapa Keluar juga ketemu dia. Apa itu latar belakangnya lah. Kira-kira nih mun dari sekian banyak nih berarti pian memilih bidang yang mana? Pendidikan, edukasi. Edukasi. Walaupun kada beruangan ya terbuka lah untuk pendidikan itu. Itu sudah berapa lawas? Kawan ulun tuh sebenarnya sebelum 2016 tuh sudah anu sudah maksudnya tuh cuma mencari donatur buku, masih mencari donatur buku, lalu dioperasikan tuh pertengahan 2016 atau awal-awal kayak itu nah soalnya kan sepalih jadi buku yang si penemu kawan tadi habis itu inya promosi geser ke sana kemari share-share ada yang nyumbang dari komunitas kan ada juga kan di Siring kutu buku atau geser wajib. Itu ada yang Kalau pernah pian Kalau ulun sebenarnya kalau sebagai pengunjung tuh kurang lebih setahun setengah kalau, tapi kalau untuk yang jadi anunya nih kepengurusannya nih kurang lebih kayak setahun gitu nih. Tapi karena ini karena vakumnya di sananya kan jualan mungkin pas ulun lagi apa ya lah Ini sambil kuliah pang lah. Ini sambil kuliah kemarin tuh sempat buka di BJB yang taman itu karena sekalinya sana ada saingan jua itu yang apa ya lah ada yang di tempat baca buku lebih resmi lagi. Apa ngarannya nang kegiatan pian itu kayak jar pian tadi mencari donasi buku terus itu pian kelola secara manajemen lah, artinya umpamanya ada surat menyuratnya, ada kegiatannya, ada berapa jumlah buku datanya, itu pian kelola dengan baik. Terus adakah dokumentasinya pian? Karena untuk kegiatan ini, karena untuk kegiatan ini diperlukan dokumentasi ya kegiatan itu tadi sebagai bukti dukungnya ada ya kalau ini yang tinggal salah satu gawian kami nih nang melalui media sosial menyampaikan informasi kepada masyarakat karena kan tidak semua masyarakat nang membaca koran. Nah, bisa lewat media sosial. Salah satunya ya melalui YouTube ini, nah. Jadi kami sampaikan informasi pemilihan pemuda pelopor melalui YouTube. Alhamdulillah pada saat kami pengambilan gambar atau syuting ada nang ada mendaftar di sini. Jadi ini orangnya gagah banar. Settingan lah. Statusnya bujangan, bujangan. Apa nah? Nah, luar biasa banar kalau setelah kita mendengarkan tadi lah keinginannya untuk menjadi orang yang lebih bermanfaat, menjadi pemuda yang memiliki kontribusi untuk kemajuan daerahnya tuh bah luar biasa. Kita menunggu lagi yang lebih muda, yang muda-muda, yang masih apa pemuda-pemuda yang ingin ikut bergabung di pemuda pelopor ini pala. Nah, selain ulun kena mengajak bubuhan peserta, ulun minta nah lawan ading Pajar kah. Nah, ajak kakawanan. Ya, bawai lagi kawanan. Supaya semakin banyak yang peduli tadi. dengan peran pemuda tadi, bahwa pemuda sebenarnya adalah ujung tombak kemajuan suatu daerah pala. Iya. Iya kan? Kan pernah kada mendengar yang aku mencari apa 10 pemuda karena, nah, jadi memang peran pemuda ini sangat penting untuk kemajuan daerah pala. Nah, apalagi acara ini kan pala menariknya jar ulun dangar-dangar nih, Pak. Acaranya nih puncaknya nih akan menjadi sebuah rangkaian, akan menjadi salah satu rangkaian di kegiatan Banjarmasin Sasirangan Festival, ya lah, Pak. Oke. Mudah-mudahan sesuai dengan rencana. Amin. Kegiatan Pemuda Pelopor ini bagian daripada rangkaian kegiatan BSF atau Banjarmasin Sasirangan Festival di 2018. Wah, berarti meriah banar, Pak lah. Inggih, mudah-mudahan semua lancar sesuai dengan harapan. Ya, tentunya diharapkan dukungan semua pihak, termasuk kepesertaan. Contoh, nanti kita pelajar nang mulai IAIN, mulai dari UIN langsung ke sini. Nah, mungkin apa, ada nang disampaikan sidin nah mengajak bubuhan kawan. Oh, inggih. Kepada kawan-kawan ulun mungkin yang entah di Banjar atau luar Banjar, yang menonton video ini. Apalagi kita sebagai pemuda, waktu muda ini kada mungkin terulang dua kali, dan di sinilah mungkin salah satu kesempatan kita untuk lebih berkembang, mengembangkan potensi-potensi yang ada. Salah satunya mungkin kita memberikan sebuah motivasi, motivasi atau sebuah apa ya lah, sebuah pelajaran, sebuah gerakan atau jalan di daerah kita tercinta, lebih lagi dalam bidang apapun. Nah, mungkin itu sedikit dulu. Ya, follow jua IG Literasi Benua. Oh, nggih. Mungkin kawan-kawan jua yang lagi melihat bisa follow langsung atau tanya-tanya atau pantau Instagramnya Literasi Banua tanpa apa, kamera, langsung aja. Kamera foto HP ikam ada lah. Kena kufotoakan, kukirim, jadi kawa digambar bahwa ikam ada tampil di sini. Iya. HP yang itunya lagi rusak. Nah, jangan gampang. Fotoakan dulu jar kisahnya behind the scene dulu, Mang. Oke deh. Nah, jadi luar biasa banar lah hari ini kita yang tadinya niat untuk promosi bahwa tentang apa, promosi dan informasi tentang pemuda pelopor ini akhirnya malah jua dihadiri lawan langsung si calon peserta. Si calon peserta ini, nah, luar biasa banar. Ini kada settingan lah. Sebuting nah sebelum ulun nyampe ke menutup. Bubuhan peserta 2008, 2017, khususnya nang belum meraih juara satu, umpat pulang. Boleh umpat pulang, kawa aja pulang umpat. Boleh umpat pulang. Kita akan bersaing lagi dengan peserta-peserta baru. Barangkali pala rezekinya tahun ini jadi juara satu pala nasional. Belum empat bulan. Pian sudah juara ke nasional pala, jadi belum kawa. Nah, karena pian nih nah juara sudah sampai ke nasional, pengalamannya luar biasa. Nah, mungkin pian akan memberikan saran atau himbauan nih supaya yang lain umpat. Motivasi, nah. Maksud. Kan ini kan kisahnya penutupnya. Oke. Closing. Closingnya. Jadi, yang penting mudah-mudahan kita banyak, banyak job. Karena tanpa job kita bukan apa-apa. Logatnya. Burung nuri terbang ke awan. Oh, belum. Anu, kita doakan dulu siapa tadi namanya? Aja. Ini mudahan setelah umpat ini kena kegiatannya lebih anu lagi. Amin. Nah, terekspos, terekspos lagi. Nah, kegiatan ini, nah, penting lagi nah. Kegiatan ini kena kan di hadapan bubuhan juri-juri. Nah, juri-juri ini orang-orang terpilih semuanya. Nah, mudah-mudahan keberadaan piannya akan semakin terekspos. Ya kan kadang-kadang bujur aja pang pian telah tampil sekian waktu tiap pagi di lapangan Kamboja, tapi kurang terekspos. Mudah-mudahan dengan ini terangkat ke permukaan bahwa bahkan sampai ke tingkat kota, mudah-mudahan kena Pak Wali, Ibu Wali, bubuhan dinas-dinas tahuan, oh ternyata ada kegiatan yang perlu kita backup dengan kegiatan, dengan pendanaan. Nah, itu intinya di situ kegiatannya. Ini adalah jalur. Ada jalur, Pak, jalur. Memberi jalan pala, mendukung dan mensupport kegiatan-kegiatan generasi muda ini nantinya ke depan. Amun mama pian mendukung kita lah. Ayo lah, wah itu layau itu. Cepat dah lawan anunya nah. Berarti kita tutup aja dah. Anu, anu, anu. Pantun lah. Burung nuri terbang ke awan. Burung nuri terbang ke laut. Bila pian handak bakawan, jangan pian merangut. Tetap di DM Pro Production Entertainment. DM Proja, DM Proja. Di-follow-followi jua. Komen, like. Jasmine. Sama Ranika, Ranaya Flowers, Rumah Kreasi Muslimah, Oh, banyak banar. Kalsel, Banyak banar, sidin. Rumah Amal Kreatif Kita, banar nih. Banjarmasin Heritage. Kotaan, Pak. Belum kubur lagi. Aduh. Udah mengetik anunya nggak? Iya. Karena kan di bawah nih banyak. Oh, iya, iya, Oh, iya. Ini pian lah, Mei. Pokoknya yang penting pian harus follow Literasi Banua, Literasi, soalnya literasi. Ini rujukan handak mencari skripsi atau apa-apa, pian ke Literasi Banua. Bujuran, sumpah. Lawan jua. Sumpah. Juara nasional tahun semalam yang kayak ini jua. Yang orang Palangkaraya. Orang Palangkaraya juara dua nasional. Literasi aja mulai halus banar ini tuh. Belapakan aja. Literasi. Harapan benar ini. Jadi maksud ulun, imbah tahu kayak ini, ya, ini masih jalan jua lah. Dibuka di webnya tuh nah, Iya. kawa melihat di situ, oh, ternyata orang nang kayak ini. Nah. Jangan membuka web. Drama Korea. Ini nang nyanyi, yang umpamanya, yang dangdut. Coba dibuka nang kayak ini nah, jadi kawa bahan pelajaran. Pokoknya itu yang terpenting. Pokoknya pian Burung nuri pulang. Burung nuri. Ada burung nuri. Baik, kami tutup lah. Tutup aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih buhan pian daftar di Makasih buhan pian daftar di Dispora. Suwe ora jamu, jamu godhong telo. Suwe ra ketemu, ketemu pisan ati lega. Ayo daftarkan dan ikuti seleksi pemuda pelopor tahun 2018 di Dispora Banjarmasin dan jadilah pemuda pelopor Indonesia. Matur sembah nuwun. Warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, saya Usman Rashid, pemuda pelopor Provinsi Sulawesi Barat, mengajak, meminta kepada seluruh pemuda-pemuda yang ada di Banjarmasin untuk mengikuti seleksi pemuda pelopor 2018 Dispora Kota Banjarmasin. The next pemuda pelopor, sekali pelopor tetap pelopor. Tabe. Salam pemuda. Jika Bung Karno mengatakan, "Beri saya pemuda, maka akan saya guncangkan dunia." Maka dari itu, jika kalian merasa sebagai pemuda, daftarkan diri kalian sebagai pemuda pelopor di kabupaten kalian masing-masing. Terutama di Banjarmasin, silakan daftar di Dinas Pemuda dan Olahraga. Karena di sana tempatnya pemuda berinspiratif, pemuda untuk mendunia, dan pemuda untuk mencerahkan lingkungan masing-masing. Salam pemuda, sekali pelopor, tetap pelopor. Oke, yang muda yang berkarya. Yang muda yang mendunia. Yang muda yang berprestasi. Salam pemuda. Padamu negeri kami berjanji, padamu negeri kami berbakti. Padamu negeri kami mengabdi, bagimu negeri jiwa raga kami. Kibarlah bendera, lambang suci gagah perwira. Di seluruh Hai pemuda-pemudi Kota Banjarmasin, ikuti pemilihan pemuda pelopor Kota Banjarmasin 2018 dan pastikan kalian menjadi juara. Ulun sudah umpat pemuda pelopor tahun 2017. Siapa nang akan menjadi pemuda pelopor 2018 kali ini? Ulun tunggu buhan pian di Dispora Kota Banjarmasin.